Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. And bound by wild desire, Los rinocerontes negros fueron cazados por cazadores europeos, que mataron 5 o 6 rinocerontes negros un día. Este comenzó la declinación de los rinocerontes negros. También el rinoceronte negro tiene una pérdida de hábitat. Muchos rinocerontes negros muertos. No me gusta no tener hogar. Mis amigos muertos para los cazadores europeos. Para proteger los rinocerontes negros, comprar un rinoceronte por no humano puede donarla. Este es un mono. Este mono es en peligro de la extinción. ¿Cómo se puso en peligro? Nosotros estamos en peligro porque los humanos reducen árboles en los bosques. Nosotros necesitamos oxígeno. ¿Cómo podemos ayudarle? ¿Qué? Todos pueden ayudarles por no destruir los árboles. Con la ayuda de los humanos ecológicos, ustedes sembrarán más árboles. ¿Dónde vives? ¿Qué es lo comes? Yo vivo en un selva tropical. Yo como hojas y fruta de los árboles. Adiós. Un problema en nuestro mundo es que hay personas que están abusando las ballenas. Botellas de agua plásticas están contaminando nuestros océanos. En algunos países asiáticos cazan ballenas para la grasa y carne. Es ilegal. Debido a esto hay muchas especies de ballenas que están en peligro de extinción.